Siapa yang mendengkur? Jrrrt, krrr. Di sini ada 3 orang laki-laki yang sedang tidur. Menurut kalian, di antara 3 ini siapa sih yang mendengkur? Coba kita mungkin cek. Bukan, temukan bukti dahulu. Oh, di sini ada alat penyumbat telinga 1. Oh, 1 lagi tutup bantal. Oh, berarti yang A. Oke.